Buenos días, somos Andrea y Duli, fisioterapeutas del Servicio de Rehabilitación del Hospital Sant Joan Déu de Barcelona, y hemos decidido realizar estos vídeos para proporcionaros diferentes técnicas a la hora del manejo de secreciones en aquellos pacientes que tengan un déficit a la hora de realizar una tos eficaz. Comenzaremos a realizar la tos asistida manual básica. Cabe destacar que lo realizaremos de dos diferentes maneras y siempre nos tenemos que adaptar a la preferencia del paciente y a la comodidad de la persona que lo realiza. Empezaremos colocando nuestra mano más distal, la que está más cerca de los pies, en la cuenca del abdomen. Nuestra mano proximal la colocaremos en el tórax superior, cerca de la cabeza del paciente. Le solicitaremos una inspiración profunda y en 1, 2, 3 haremos un fuerte golpe de tos a la vez que nuestras manos se acercan, como si fuera el movimiento de un acordeón. Lo volveremos a realizar. Cogemos aire profundo, 1, 2, 3 y tos. Perfecto. Esta sería la primera manera. Después podemos realizarlo también colocando nuestras manos, ambas manos, en la parte superior del tórax. Repetiremos la maniobra. Cogemos aire fuerte, 1, 2, 3 y tos. Bien, ahora procederemos a explicaros otra técnica de asistencia de tos, en este caso con el uso del ambú. Utilizaremos, además del ambú, que este es pediátrico, un filtro antibacteriano que los que sois usuarios habituales de ambú no tendréis en casa porque es vuestro individual. Aquí en el hospital, como se comparte, ponemos por protección estos filtros antibacterianos. Y en función de las características del niño que tengamos delante, utilizaremos las pipetas, que pueden ser también los tubos del inspirómetro de incentivo, o bien las interfaces nasobucales, ¿vale? Con lo cual, el paciente también tendrá puesta una pinza nasal para evitar las fugas, y la técnica se realiza de esta manera. Yo pactaré previamente con el niño cuántas insuflaciones debo administrarle, en este caso haremos 2, metemos la pipeta en la boca, Duli haremos 2 inspiraciones, haremos una apnea, dejaremos de respirar y en esta apnea yo retiraré el ambú y me prepararé para realizar la asistencia de tos manual, ¿sí? Con lo cual, 1, 2, 3, insuflo, 1, 2, 3, insuflo, apnea, me preparo para hacer un golpe de tos. ¡Oh! Exacto. Y como último procedimiento de asistencia de tos, utilizaremos el insuflador y el exsuflador mecánico o el conocido Cough Assist, ¿vale? Pensar que todos los niños que lo tengáis en casa es porque previamente ha habido una valoración de vuestro fisioterapeuta respiratorio, quien ha establecido previamente todos los parámetros a utilizar, ¿vale? Por tanto, ya contamos con esta adaptación previa del Cough Assist. En cuanto a su uso, recordar que el Cough Assist se realiza por ciclos respiratorios completos, es decir, una fase inspiratoria, una fase expiratoria y una pausa, y lo realizaremos entre 3 y 5 veces en función de cuánto tardan las secreciones en salir o cuánto se puede fatigar el paciente, ¿vale? Con lo cual, en este caso realizaremos 3 ciclos completos y lo más importante en el Cough Assist es dejar siempre un último ciclo solo inspiratorio, porque pensar que si lo dejamos en expiración y lo retiramos, el paciente con una mala gestión de las secreciones puede tardar mucho más en recuperar y se puede fatigar con mayor precocidad, ¿vale? Por tanto, para utilizar el Cough Assist, si ya están establecidos todos los parámetros y está en modo automático, simplemente es encenderlo, darle a terapia, acercaremos la interfase nasobucal a la cara del paciente y recordaremos al paciente que en cada expiración él tiene que toser, ¿sí? Es decir, ciclo inspiratorio, tos y pausa, ¿vale? Y así los ciclos que nosotros consideremos necesarios. De otra manera también, el fisioterapeuta o la familia que esté atendiendo al paciente, con la mano que tenemos más cerca de su cara, podemos asistir la tos para que también salga con un poco más de fuerza, ¿sí? Por tanto, Duli, colocamos la interfase y acordate en fase expiratoria siempre toser. Lo haremos 3 veces y en la cuarta te dejaré solo el ciclo inspiratorio, ¿vale? Abre bien la boca y coge aire fuerte.
Tose. Vale, pausa. Coge aire fuerte. Tose. Vale. Coge aire fuerte. Tose. Coge aire. Vale. Y retiramos antes de que el cough assist haga la inspiración. Dando aire siempre en la última. Exacto. Para que no tenga sensación de ahogo el niño. Ya podríamos retirar las secreciones de la interfase y con esto habíamos acabado. Yo cuando